Na Ostrowie Lednickim, w miejscu, które od lat pojawia się w podręcznikach jako jedno z centrów władzy pierwszych Piastów, dno jeziora znowu coś nam pokazało, co każe nam się zatrzymać na dłuższą chwilę. Zatem najpierw pojawił się grot, długi, smukły, o pięknej, proporcjonalnej sylwetce. Ale to nie jego kształt wszystkim zaparł dech w piersiach. Uwagę przyciągała przede wszystkim tuleja i charakterystyczne skrzydełka, misternie zdobione, pokryte śladami metali szlachetnych. Badania wykazały obecność złota, srebra i brązu, nałożonych warstwami na żelazny rdzeń. Ornament nie jest przypadkowy. Spiralne motywy i trójdzielne, wirujące wzory przypominają skrzydła, pazury, dzioby. Coś pomiędzy geometrią a stylizowanym drapieżnym zwierzem, znanym z broni, uwaga, zachodnioeuropejskiej i skandynawskiej. Zatem skąd tego rodzaju broń znalazła się na zacofanych piastowskich terytoriach zachodnich Słowian? Bo może wcale nie były tak zacofane, na jakie je kreowano. Dalej, to nie była broń zwykłego wojownika. To pierwsze zdanie, co do którego chyba zgadzają się już wszyscy. Od akademików z Torunia po dziennikarzy. I chwała im chociaż za to, ponieważ ich wnioski często są niejednoznaczne. W X i na początku XI wieku broń bojowa była przede wszystkim praktyczna. Dobre żelazo, odpowiednio ukształtowany grot, wyważenie, porządne, ale zwyczajne drzewce. W pancerz i oręż inwestowano, ale złocenie było już luksusem. Takie rzeczy zamawiało się dla samych elit, dla książąt, wysokich dowódców, drużynników z samej góry piramidy. W narzędziach codziennej walki ich złoto jest przecież zbędne. Tutaj mamy coś, co od pierwszego spojrzenia wygląda jak insygnium. Przedmiot mówiący o pozycji właściciela jeszcze zanim ten się odezwie. Zatem kim mógł być ów właściciel? Datowanie tego znaleziska lokuje je na przełomie X i XI wieku, czyli dokładnie w epoce Mieszka I oraz Bolesława Chrobrego, ewentualnie ich bezpośrednich następców. To okres, w którym Ostrów Lednicki jest jednym z najważniejszych ośrodków władzy. W źródłach pisanych ten czas to również moment intensywnych kontaktów przecież z Zachodem, różnych wypraw wojennych, działań dyplomatycznych, w których broń elitarna pełniła podwójną rolę narzędzia i oczywiście znaku statusu. Żeby zrozumieć wagę tej włóczni, trzeba sobie tę wyspę wyobrazić nie jako cichą, dzisiejszą muzealną przestrzeń, ale jako żywy organizm. Mamy gród z potężnymi wałami, mamy zabudowania rezydencjonalne, gdzie pojawiają się książę i jego najbliższe otoczenie. Mamy też to, co najbardziej interesuje archeologów podwodnych, mosty, które łączyły wyspę z lądem. To właśnie w sąsiedztwie ich dawnych konstrukcji znaleziono nie tylko tę jedną włócznię, ale dosłownie cały arsenał broni. Dziesiątki wręcz toporów i innych grotów, elementy uzbrojenia. Ta część jeziora przez lata okazywała się skarbcem. Teraz dorzuciła do niego przedmiot super wyjątkowy. Jak wiecie, szybko pojawiły się nagłówki. Broń księcia, insygnium Piastów, włócznia, która mogła należeć do Mieszka lub Chrobrego. Wydaje się to zrozumiałe, taka narracja przecież sprzedaje się znakomicie. Ale naukowcy jak zawsze studzą emocje. W oficjalnych komunikatach powtarza się ten sam jeden identyczny ton. Broń, zapewne związana z wysokim rangą wojownikiem lub osobą z otoczenia władcy. Ale dlaczego? Możliwe, że symbol funkcji, możliwe, że dar, możliwe, że ofiara. W każdym razie świadectwo obecności elity. Tak, konkretne nazwisko nie. Ciekawe dlaczego. Wynika to z połączenia kilku mechanizmów, które są charakterystyczne właśnie dla archeologii. Po pierwsze, brak jednoznacznych dowodów, a tych właśnie w przypadku wczesnego średniowiecza praktycznie nigdy nie ma. Tutaj brakuje inskrypcji, dokumentu czy też jakiegoś grobu. Dlatego naukowcy tutaj zachowują się jak zwykle klasycznie, czyli bardzo zachowawczo, by uniknąć ryzyka pomyłki, bo na przykład za kilka lat może dojść do innego odkrycia i okaże się, że parę lat wcześniej popełnili błąd. Zatem ryzykują swój autorytet. Poza tym w środowisku naukowym śmiałe hipotezy nie są mile widziane, a to dlatego, że za ostrożność nikt nie zostanie skrytykowany, ale za odważniejsze tezy już z pewnością tak.
Zatem przypuszczenia dotyczące Mieszka są oczywiście wyciszane. Dlatego właśnie wybierają oni te bezpieczne określenia. I oczywiście określenie takie jest bardzo wygodne, bo przecież obejmuje samego władcę, jak i jego najbliższych wojów. Podsumowując zatem, czy była to włócznia Mieszka? Powiedzmy sobie coś otwarcie, mimo że kontekst chronologiczny, miejsce znalezienia i jakość wykonania czynią tę możliwość jedną, uwaga, z najbardziej prawdopodobnych, to oni nigdy wam tego nie przyznają. To jednak nie znaczy, że jesteśmy w tym momencie bezradni. Możemy prześledzić, jakie scenariusze są najbardziej sensowne, skoro oni nie potrafią tego zrobić. I co ważne, nie wymyśliły ich sponsorowane media. Te hipotezy wynikają z badań archeologicznych, analizy kontekstu i porównań z podobnymi znaleziskami z terenów Franków, Skandynawii czy innych części Słowiańszczyzny. Zatem kto mógł wyprodukować tą broń i do kogo ona w gruncie rzeczy mogła należeć? Na szczęście jest to kanał niezależny i nie bawimy się tutaj w naukowców, zatem proponuję wam swoje własne hipotezy. Pierwsza, która sama się narzuca, to ten taki najbardziej przyziemny pomysł. Włócznia należała do jednego z najwyżej postawionych członków drużyny książęcej. Czy to za Mieszka I, czy za Chrobrego. I najzwyczajniej w świecie została po prostu przypadkiem zgubiona. Ostrów Lednicki był miejscem koncentracji sił militarnych. Stacjonowała tam elitarna drużyna, której broń i wyposażenie tworzyły prawdziwy pokaz siły. Gdy wyobrażamy sobie przejście właśnie przez taki starodawny most, to uzbrojeni wojownicy, pojawiają się konie, wozy, skrzynie, łodzie również, które przybijają do pomostów. Zatem łatwo dostrzec, ile rzeczy może się tam wydarzyć. No bo śliskie deski, padający deszcz, lód, pośpiech. Wystarczy jeden niefrasobliwy ruch, jedno potknięcie, jedno gwałtowne szarpnięcie wodzy. Broń wypada z dłoni, znika między belkami, spada w mętną wodę, raz na zawsze. Nikt za nią nie skacze. Może jest noc, może trwa alarm, może trzeba ratować coś ważniejszego. W tamtym momencie to strata cennego, ale jednak pojedynczego przedmiotu. Dla nas 1000 lat później to okno na świat elit. Ten scenariusz nie brzmi zbyt romantycznie. Nie ma w nim dzwonów, kapłanów i rytuałów. I to właśnie takie niepozorne, wręcz życiowe sytuacje z tamtych czasów są najczęstszym źródłem znalezisk wodnych. Żadna wielka sprawa. Ale jest i druga opcja. Przesuńmy środek ciężkości z rutyny na reprezentację, bo w czasach Bolesława Chrobrego dwór piastowski lubił się odnosić i robić na innych wrażenie. Kronikarze podkreślają przepych i teatralność z tamtych czasów. O wszystko miało powiedzieć innym gościom. Tu zaczyna się Polska, która nie ustępuje możnym z zachodu. W takim kontekście elitarna włócznia z pozłacanym grotem świetnie pasuje do orszaku. Prawda? Do straży przybocznej, do ceremonialnego oddziału witającego być może posłów na moście, do człowieka, który stoi tuż obok władcy w momentach, gdy polityka staje się spektaklem. Tego typu broń mogła też być darem, prezentem od sojusznika z zachodu, ofiarowanym księciu lub jego wojownikowi. Wiadomo, że wymiana luksusowej broni była praktyką dyplomatyczną w całej Europie wczesnego średniowiecza. Zatem równie dobrze włócznia mogła być importem z warsztatu frankijskiego albo też skandynawskiego, który trafił w ręce piastowskiego możnowładcy. Kolejna opcja to coś już zupełnie bardziej innego. Chodzi o ofiary wodne. Rzucanie broni, narzędzi czy innych cennych przedmiotów do jezior, rzek i bagien jako formy daru dla bogów czy miejsca jakiejś specyficznej mocy znane jest przecież z wielu kultur słowiańskiej, germańskiej, celtyckiej czy skandynawskiej. Woda jest tutaj czymś wyjątkowym, jest przejściem, portalem, czymś co łączy i rozdziela dwa różne światy. Ostrów Lednicki z mostami łączącymi wyspę z lądem idealnie wpisuje się w taki rytuał. Przejście właśnie ze zwykłego brzegu do centrum władzy, z jednej rzeczywistości do drugiej. W momencie, w którym państwo Piastów znajduje się w procesie chrystianizacji, ale dawne wierzenia jeszcze wcale nie wygasły. Praktyki mieszane, chrześcijańskie na lądzie i pogańskie w wodzie, są czymś zupełnie realnym. Naukowcy, komentując znaleziska z Lednicy od lat, wskazują właśnie na ten dualizm. Z jednej strony militarne wyjaśnienie, bo broń spada z mostów podczas walk czy przepraw, a z drugiej możliwość celowego składania tych przedmiotów w ofierze.
Jeżeli zatem przyjmiemy, że włócznia była ofiarą wodną, jej zdobienia stają się jeszcze bardziej wymowne. Tego typu przedmioty ozdabia się nie po to, by codziennie tłukły się o tarcze, tylko po to, by coś znaczyły. Złoto, srebro, wyrafinowany ornament. To język, który ma przekonać nie tylko ludzi, ale również siły nadprzyrodzone. Ofiara z byle czego przecież nie zrobiłaby na nikim wrażenia, prawda? Wrzucenie do jeziora broni, która mogła być insygnią władzy albo ceremonialnym darem, byłoby gestem bardzo mocnym, prośbą o opiekę, o zwycięstwo, o utrzymanie mostów, grodów władzy. Można sobie wyobrazić nawet taką scenę. Noc albo świt, zgromadzenie ludzi, może jeszcze śpiew albo modlitwa. Już chrześcijańska, już w kaplicy na wyspie, a równolegle, po cichu, bez świadectwa tych kronikarzy, ktoś wrzuca do wody złoconą włócznię. Tak na wszelki wypadek, bo Bóg jest nowy, ale woda jeszcze stara. A co natomiast z jeszcze jednym wątkiem, o którym często wspominają dziś badacze? Hipoteza związana jest z wojną. Na dnie Lednicy znaleziono już przecież wcześniej dziesiątki sztuk broni, topory, miecze, inne włócznie. Część archeologów łączy je z dramatycznymi wydarzeniami lat 30. XI wieku, kiedy po śmierci Mieszka II państwo Piastów weszło w kryzys, a czeski książę Brzetysław najechał kraj, pustosząc Gniezno i, jak się przypuszcza, również gród na Ostrowie Lednickim. I tutaj przynajmniej część broni z jeziora wpadła do wody podczas starć na mostach, podczas ucieczek łodziami, w trakcie szturmu i całej tej paniki. W takim kontekście włócznia książęca mogła być niemym świadkiem bitwy o gród, bardzo ważnej bitwy, przedmiotem, który towarzyszył dowódcy. Teraz, który z tych możliwych scenariuszy jest prawdziwy? Tak samo jak akademicy, tego nie wiem, ale trzeba to powtórzyć bardzo wyraźnie, bo odróżnienie nauki od opowieści jest tu kluczowe. Tak zwana włócznia książęca nie ma przecież wybitej sygnatury własność Bolesława. Nie ma przy niej inskrypcji z imieniem Mieszka. Nawet jeśli w naszych głowach natychmiast pojawia się obraz księcia, czego pewnie wszyscy bardzo byśmy chcieli, który opiera się o pozłacany grot podczas przyjmowania różnych posłów, to na poziomie faktów jesteśmy w stanie powiedzieć tylko jedno. Nie to, czy możemy przyczepić do włóczni konkretne imię, ale to, że po raz kolejny dostajemy namacalny, materialny ślad świata, który dotąd znaliśmy głównie z kronik i domysłów. Od lat wiemy, że na Ostrowie Lednickim funkcjonował ośrodek władzy. Od lat wiemy, że była tam drużyna, że istniały monumentalne mosty, że ruch ludzi i rzeczy był intensywny. Teraz dostajemy przedmiot, który swoją formą, luksusem mówi wprost. Tak, elita naprawdę tu istniała i jej broń nie była byle jaką. W ostatnich tygodniach oczywiście mnożą się interpretacje. Jedni podkreślają militarne konteksty, inni rytuał. Jedni stawiają na insygnium władzy, inni widzą raczej znak wysokiej rangi wojownika niż samego księcia. Naukowcy nie zamykają się na żaden z tych scenariuszy. W oficjalnych komunikatach mówi się o broni elitarnej, możliwym insygnum, ofierze, świadku różnych walk. Podkreśla się też, że to dopiero tak naprawdę początek badań. Analizy chemiczne, rentgenowskie, porównania z innymi znaleziskami mogą jeszcze dopowiedzieć coś o miejscu wykonania grotu, być może o warsztacie, który go stworzył, o trasie, jaką tu dotarł, zanim trafił na dno jeziora. Na razie jednak mamy przede wszystkim zwykłą opowieść o wyspie, która była sceną narodzin państwa, o moście, po którym przechodziły setki ludzi, różnych ludzi, od prostych cieśli po posłów cesarskich, o wodzie, która przez 1000 lat przechowywała w błocie elitarne przedmioty, jakby czekała na moment, w którym ktoś znów zanurzy tam ręce i wydobędzie je na światło dzienne. O włóczni, która równie dobrze mogła wypaść z dłoni zmęczonego drużynnika, Mieszka, z rąk człowieka z orszaku Bolesława, jak też zostać świadomie wrzucona w jezioro jako dar, czy to w geście wiary, desperacji, a może strachu. Póki co każdy z tych scenariuszy pasuje do krajobrazu Lednicy, każdy ma swoje mocne strony, każdy jest zakorzeniony w tym, co już wiemy o epoce, o wojnach, rytuałach, prestiżu. Być może właśnie to jest najciekawsze, że zamiast jednej sensacyjnej odpowiedzi mamy wachlarz różnych możliwości,
który zmusza nas do myślenia o przeszłości nie jak o prostym filmie z jednym wyraźnym bohaterem, ale jak o gęstej sieci ludzkich historii, intryg. Włócznia z Lennicy nie odpowiada na pytanie, czyja to była broń, ale przypomina, że w świecie pierwszych Piastów elita nie była abstrakcyjnym wcale pojęciem na tych ziemiach. Ci ludzie chodzili po mostach, nosili taką broń, gubili ją, walczyli, składali ofiary, podejmowali decyzje, które dziś nazywamy historycznymi. A jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Zwyczajowo zapraszam was do dyskusji pod tym filmem i pamiętajcie o subskrypcji. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję dzisiaj za uwagę. Do usłyszenia.